se da cuenta en el acto que es un bebé. Y que hay olores compartidos. ¿A por ese lado? Mira las patas, mira lo que son estas. Y luego tomar la teta es divino. Oh. Las panitos sobre la teta de la madre, ay, no, no. ¿Le sacaste? Sí, la filmé, pero filmé toda